uvakalise inkxalabo enkulu umbutho wamanina kuzwelonke iMasimanyane Women's Rights International emva kokuba igunya abantu lezotshutshiso ligqibe ekubeni lingatshutshisi mntu kwityala lodlwengulo elibandakanya intwazana yaseMatatiele eneminyaka esixhenxe ubudala eyaziwa njengocwecwe. I-NPA ithi oku kungenxa yobungqina obunganelanga. Ukanti kwinyanga ephelileyo umphathiswa wamapolisa kuzwelonke uMnumzana Senzo Mchunu ubhengeze ukuba akukho mangqina okanye barhanelwa bakhoyo kweli tyala, kwaye uvavanyo lukagqirha lofumanisa ukuba akukho bungqina bancindi yamfuzo yangaphandle kule ntwazana. UFarida Maybe kwalo mbutho uthi oku kuza kwatyhafisa ngakumbi amaxhoba axhatshazwa ngokwesondo ukuba axele kwabasemagunyeni. Kusenjalo isithethi se-NPA uAdvocate Mthunzi Maka ulazi ngcono elibali. Abetshutshisi baye baphonononga ubungqina, bathetha nale ntwazana, naye waxilongwa umntwana ngoogqirha nazingcaphephe zonontlalontle abaphume izandla kumatyala akumila kunje, bathatha isigqibo soba akho bungqina obuthi umntwana uye wadlwengulwa.